Wel, dyma ni. Bore da bawb, ymddiheuriadau, da ni cael problemau technical. Mae'n braf dod yn ôl. Di gweld eich colli chi. Pum Sul wedi bod ers i fi gael hwy. A mae'n hyfryd cael dod yn ôl ar gyfer gyfeithio sydd wedi mynd blwyddyn arall hefo chi. Yr ysgol yma yw gychwyn fory, ac felly mae'n rhai ffwrdd o hyd y penwythnos yma. Ond dwi eisiau dweud gael o diolch i ffyddloniau sydd wedi bod yma yn ystod mis Awst. Diolch i bawb fi'n gosod ac yn edrych ar ôl fama ac eglwys y Methodistiaid Sylweitha. Diolch i Arfon am drefnu y 5 Sul. Mae yna dipyn o gyfrifoldeb disgyn ar Arfon. Ac felly, diolch o galon i bawb ohona chi am gynnal yr achos. A da ni'n cychwyn o'r dymor newydd. A teitl y gwasanaeth yma ydy ymgysegru. A nes i ofyn i Arfon edrych i weld be oedd ymgysegru yn Saesneg. Ac ystod ni wedi gwybod be oedd o. Oes wedi gwybod beth ydy ymgysegru yn Saesneg? Cysegru ydy rhoi rhywbeth o'r neilltu. Ie, dedicate. Hwna'n ei da, yndi? So, ni de, fel ymdrochi oedda ni yn y traeth yn yr had ar ddweud. Ti'n mynd i drochi, ti'n mynd i ymdrochi. Neu ymaflyd codwm o WW rhywbeth yn Nghaerdydd ddoe neu penwythnos yma. Trwy'r maflyd codwm oedda ni'n arfer galw resla. Sef bod chi'n maflyd eich hun. Ti'n ei gwneud sy'n? Dwi'n yn siŵr os ydy nhw'n gwneud sy'n maflyd. So, ymgysegru ydy bod ni yn cysegru'n hunan. Dedicate ourselves. Ac ar ddechrau tymor newydd, ac ar ôl cyfnod anodd am gymaint o flynyddoedd mewn gwirionedd, da ni angen enyn egni newydd, a gweledigaeth newydd, a ynni newydd. A dyna di testyn yn haddoliad ni y bore yma, wrth i ni addoli Duw hefo'n gilydd. Bod ni ar ddechrau tymor yr Hydref yn ymgysegru, a fydd hynny'n codi yn ystod yr awr bach nesaf yma. Dwi wedi dewis salm i ni ddarllen i gychwyn. Salm 63. Salm gan Dafydd. A sylwch be mae'n dweud, salm gan Dafydd pan oedd yn anialwch Jiwda. A mae hwnna'n talu cloch, oherwydd da ni'n teimlo weithiau yn yr anialwch yn dydan. Yr anialwch ysbrydol, yr anialwch o ran ffydd, yr anialwch yma yng Nghymru o ddiffyg ymateb i efengil yr arglwydd Iesu Grist. A dwi'n credu fod y salm yma yn addas i ni ar gychwyn tymor yr Hydref. A croeso i Seth a'i deulu. Maen nhw'n tyfu mor sydyn yn hynny. Hei Seth! Neis dy weld ti. Croeso i Ebenezer. Felly, gawn ni ddarllen y salm hefo'n gilydd. Mae'n bersonol, ac felly da ni'n gallu cymryd o'n bersonol i ni yn hunan. Ond da ni yma hefo'n gilydd hefyd. Felly mae ar gyfer pawb ohona ni. Hefo'n gilydd, o Dduw, ti ydy fy rhyw i. Dwi wir yn dy geisio di. Mae fenau fy sychedu amdanat. Mae fy nghorff yn dyhau amdanat. Ti'r swych ac anion sy'n hedfwr. Ydw, dwi wedi dy weld di yn y cysegr a gweld y rym ac y ysblander. Profi dy ffyddlondeb di ydy'r peth gorau am fywyd, ac mae fy wefusau dyfoli di. Dwi'n mynd i dyfoli fel yma am weddill fy mywyd, codi fy nwylo mewn gweddi a galw ar den. Dwi wedi fy modloni'n llwyr fel ar ôl bwyta gwledd.
Dwi'n canu mawl I ti a gwefusau llawer. Dwi'n meddwl amdanat wrth orwedd ar fy ngwely ac yn myfyrio arna ti yng nghanol y nos. Dwi'n cofio fel y gwnes ti fy helpu, ro'n i'n gorfoleddu yn saff dan gysgod arbennig. Dwi am lynu dyn wrtho ti, dy law gref di sydd yn fy nghynnal I. Bydd yr rhai sy'n ceisio fy lladd I yn mynd I lawr yn ddwfn i'r ddeia. Bydd yr rhai sydd am fynharo gyda'r clefydd yn cael ei gadael fwyd i'r siacaliaid. Ond bydd y brenin yn dathlu beth wnaeth Duw. Pawb sy'n tynnu llwy o'r gorwedd, felly mae'r salmydd yn sôn am ei brofiad personol. Yr haf yma, o bob haf, da ni'n gwybod beth I tir sych. Da ni'n gwybod beth I diffeithwch. Da ni'n gwybod beth I diffyg dŵr. Edrychwch yn eich gerddi, edrychwch yn eich llynnoedd. A mae y salmydd Dafydd Frenin yn cymharu hynny i'w brofiad ysbrydol. Bod o'n debyg i'r tir yna sydd heb gael glaw. Mae o'n disychu oherwydd nad ydi o wedi cael perthynas hefo Duw. A'r unig beth sy'n mynd I ddyfrio tir I galon ydy perthynas hefo Duw ac addoliad hefo Duw a dylanwad yr ysbryd glân ar newyddion da. A dyma ni yn yr addoliad yn Ebenezer yn dyheu am Dduw. Yn dyheu am y dŵr yna sydd yn torri yn syched ysbrydol ni. Lle da ni'n teimlo bod bywyd yn galad, lle da ni'n teimlo gwacder yn yn heneidia. Dewch at y dŵr. Dewch I addoli. Dewch I gael digonedd. Ac felly ar ddechrau tymor yr Hydref, da ni'n meddwl am adnewyddu yn hunin fel unigolion ac fel eglwys. A dyma mae'r salm yn ei ddweud. Dewch I ni gael gair bach o wedi. Dewch I ni droi at yr arglwydd. Mae mor braf cael dod at y gilydd. Mae rhan fwyaf o bobl sydd yma wedi bod drwy gydol mis Awst. Diolch I ti am y fraint o gael dod yn ôl at teulu Ebenezer. I gyfrinach ac I gymdeithas dy bobl ni. Eglwys sydd yn tystio I dy gariad yn yr arglwydd Iesu. Ac eglwys fel pob eglwys yn Nghymru a byd sydd angen adnewyddiad ysbryd ni. Da ni'n teimlo'n sychder ysbrydol sydd yn cenedl ni. Da ni'n profi fod y dŵr yn sych a llwch yn hel. Da ni'n gweld nad ydy'r gwaith yn glasu, nad ydy'n cynnu am faint o fydd yn ysaf ni'n dymuno. Ac da ni'n gwybod mae un peth yn unig all newid y sefyllfa, sef fod ti'n arllwys dy law, yn arllwys y ysbryd glân, yn arllwys dy bendith arna ni, fel pobl Iesu Grist yn Nghymru. Ac ar gychwyn y tymor yma, da ni yn moliannu enw di ac yn myfyrio dy beson rhyfeddol. Y Duw mawr, y Duw creadigol sydd wedi creu y cyfan sydd a dy ddwylo dwyfol. Y Duw sydd yn llawn cyfiawnder ac yn dymuno i'w cyfiawnder nhw gael ei ddangos yn y bywydau yn y cymdeithas ac yn rhys cenedlaeth ni. Mae'n dod â ffegwch, mae'n dod â rhannu adnoddau. Y Duw sydd yn llawn cariad. Ti yn unig yw y Duw hwn, a fe broddwn yn cariad yn y datgyddiad yn arwyl Iesu Grist. Gadol gogoniant y neb yn dod i'n blith, yn byw bywyd perffaith adwy, yn sôn amdana ti a dy deyrnas, yn marw ar groes dros y pechoda, yn atgyfodi, yn fendigedig ar y trydydd dydd. Ac wrth addoli, da ni'n teimlo yn hunan cael dyfrio, a'r angarwch yn troi'n dir glas. Tir dadwy I Gymru, tir dadwy dda,
ystod y misoedd sydd yn dod. I ti amryw efo, ac i ti yn unig, y mawl, y clod, y parch a'r y bri, yn awr a hyd byth ysbryd. Amen. Reit, da ni am ganu un testyn, da chi'n gweld yn llifo. A da chi'n gwybod bod hwn yn un o'n hoff emynau gan Pantycelyn. A ddewid Iesu bod yr ysbryd yn dod. Ac felly wrth i ni ganu, da ni'n agor yn calonna ac yn deud ysbryd, dwi eisiau bod yn deml i ti. Neud i ddod i mewn i fy enaid am calon am mhrofiad. Boed fy nghalon i ti yn demel. Boed fy ysbryd i ti nydd. So, yn ganu efo'n gilydd. Dyn ni wedi chanu hi ymlaen, ond mae'r alaw o wahanol i beth ni wedi arfer. Nawn ni jyst chwarae trwyddi, ie? Salmyn, Salm 63 yn sôn, mae'n hyfryd cael Nel ar teulu yma. Braf gweld chi.
yn dyheu am deimlo a profi presenoldeb Duw. Oherwydd oedd o fel diffeithwch a Duw yn rhoi dŵr a bod addoliad yn adnewyddol ac yn egnïol iddo fo. Ant y Celyn yn sôn ar ddiwedd i emyn yn y fan yna, miro'r cwbl am gwmpeini pyr fy niw. A dyma ni yn addoli ac yn ceisio yr arglwydd. A'r addewid ydy fod o'n bendithio ei bobl. Mawr am hynny, ond mae'n braf cael ei gwmni fo. Ac o'n eisiau dweud hefyd, mae yna rei wedi bod i ffwrdd, mae yna rei wedi bod yn hamddenna, mae yna rai wedi bod ar ei gwyliau, mae rhai wedi bod yn gweithio. Ond mae'n braf cael chi nôl, a gobeithio bod chi wedi cael cyfle, os oeddech chi'n cael gwyliau, i ymlacio oddi wrth gyfrifoldebau yn gyffredinol. Da ni yn cofio bod aroliadau wedi bod, a da ni'n llongyfarch yr rhai hynny, sydd wedi ennill tygau a lefel O. Da ni'n llongyfarch reian, ar ennill y tygau's gafodd o. Ac unrhyw un o'ch teuluoedd chi oedd wedi bod yn sefyll aroliadau yn ystod yr haf yma. Gai damlinellu be ddwedodd Petra, y bydd y cwrgweddi nos fory, hanner awr wedi 7 yng Nghapel y Methodistiaid yn y caffi. A da ni wedi cael caniatad i ddefnyddio'r adnoddau, a'r adnoddau, gan Duw, yr adnoddau, felly gawn ni ryw gyfarfod bach anffurfiol. A mae'na groeso i bob un ddod i'r cwrgweddi, i rannu, i weddio, i fyfyrio, ac i ofyn cwestiynau ac i drafod pethau. Ar gychwyn tymor, pwysleisio Sul cyntaf pob mis. Da ni'n casglu bwydydd o hyd, bwydydd sychion a tynia, a mae'r rhain yn mynd i enfysgobaeth, a maen nhw'n delio hefo pobl fregus yng Nghaerdydd, teuluoedd, digartref ac ymgeiswyr lloches. A dwi'n gwybod bod ti'n gyfnod lle mae yr esgid fach yn gwasgu fel y mam yn arfer dweud. Yn gyfnod lle mae sefyllfa economaidd yn gweithygu. Ond os gallwch chi, mae'n bwysig yn bod ni'n helpu pobl sydd mewn angen yn y cymunedau. A diolch i Tudur am gasglu a mynd ar bwyd da ni yn rhoi i enfysgobaeth. Dydd Iau fydd o'n mynd. Wedyn, un peth arall, dwi'n mynd i ddelio fo rwan, na i wneud hynny ar ddiwedd y gwasanaeth, sef, i'r rhai ohonoch chi oedd yma Sul dwytha pan oedd Sian Meinir yn arwain ac yn pregethu, da ni angen pleidleisio i'w chymeradwyo hi fel pregethwr cynorthwyol. Ond i adael hynny. Ac os dwi'n anghofio, dwi'n gofyn i Gwenda Malcolm i weiddi arna fi ar ddiwedd y gwasanaeth, bod ni angen gwneud hynny yn y ddwy Oedfa. Ar y ddewchog, da ni am gael y cyfnod bach o wen. A jyst nodi eto, annog chi i weddio. Annog chi weddio hefo'r plant, oherwydd bod o'n un o'r pethau pwysig yn y bywydau. Ond bod ni'n troi amser o'r neilltu i siarad hefo Duw. Mi oedd y disgyblion wedi gofyn i Iesu, wneud i'n dysgu ni i weddio. Y person addas sy'n dreifio awyren, jet, mae rei o'na chi wedi bod yn jet setio, so dyna di peilot. Yr un addas sy'n gwneud brain surgery ydy neurosurgeon. Yr un addas i arestio pobl ydy policeman. Pwy sy'n addas sy'n dysgu ni i weddio? Iesu Grist. Mae Duw. A fi aes y disgyblion yn gofyn, Arglwydd, nid i'n dysgu ni i weddio. A dyma Iesu'n atab, pan ydych chi'n weddio? Nid os ydych chi'n weddio, ond pan ydych chi'n weddio. A mae Iesu Grist yn cymryd yn gwbl ganiataol o pobl sydd yn rhoi ffydd ac yn ei ddilyn o, yn gweddio yn gyson.
Ac fe roddodd o'r patrwm na ni chyd-adrodd i bore yma ar ôl weddi, parhau mewn gweddi, ein tad. Felly mae Iesu'n deitha chi, dechrau tymor yr Hydref, pan da chi'n weddio yn ystod y dydd, yn ystod yr wythnos, cofiwch am y patrwm yma. A gai eich annog chi i weddio. Gweddio gyffredinol, ond mae angen gweddio dros waith a bywyd ebeneser yn ystod y tymor yma. Gweddio dros gweledigaeth, gweddio dros gwaith efo plant a teuluoedd, llanllanast, clwb sêr, angor, oherwydd da ni angen adeiladu yr elfennau yma. Felly gweddiwch dros ebeneser ymhlith bethau eraill. Gweddiwch dros eich cyd-aelodau, a'i sefyllfa, a'i cyflwr ysbrydol. A peidiwch â cymryd i ganiataol bod pobl eraill yn gweddio, oherwydd mae o'n rhywbeth sydd i osod ar bawb o hwnna. Sy'n rhaid chi weddio'n fwy awr bob bora cyn cael brecwast, ond eich bod chi yn troi at yr arglwydd. Pynciau gweddi. Pynciau, mae'na gymaint, ond allwch chi awgrymu rhai? Ddyliau yn meddwl amdanyn nhw. Petra? Pakistan, sefyllfa erchyll yn y fan honno. Ie, sefyllfa economaidd. Mae'n dipyn o lanast. Mae'r arweinyddion gwleidyddol angen crebwyll a doethineb i ymateb yn sydyn. Unrhyw beth arall ar eich meddylia chi? Ie, ebeneser. Yn sicr. Yr ysgolion a thrawon yn wedi gwrthwynebu'r cwestiynau dyrys pan fydd yna'r diwedd. Ie. Mae'r cwricwlwm yn newid, ac os da chi wedi darllen o wybodaeth, mae yna bethau dwi'n anghyffyrddus efo fo'n enwedig wrth ysgu plant ysgol cynradd. Ond darllenwch y deunydd, edrychwch be mae o'n ddeud, a dowch i gasgliad ynglyn â'r hyn da chi'n ei feddwl. Oherwydd nid pobl anwybodus ydda ni chi, ond da ni'n gallu ffeindio y stwff yma ar y we. Wedyn o'n ni weddio dros yr ysgolion a'r athrawon a'r plant. Gawn ni blygu pen a throi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd mae mor hyfryd cael dod at yn gilydd unwaith eto a addoli di. A dweud yn hwmni yn gilydd boed fy nghalon i ti'n denga, boed fy ysbryd i ti'n nyth. Tyr nawr ysbryd glan i'n plith ni a merianna ni. Tyr ag adnewydda ni a boi ni ynni newydd ar gyfer y tymor yr Hydref. Dyroi ni weledigaeth o'r cyfeiriad ddylan ni fynd iddo fo. Dyroi ni egni i allu cyflawni dy waith di, a gwaith teyrnas yr arglwydd Iesu Grist yma'n Caerdydd drwy gyfrwng eglwys ebeneser. Dis gen ni drysori ein gilydd fel eglwys, i garu ein gilydd, i godfalu dros ein gilydd, i fod yn gymorth ac yn nerth ac yn ffrindiau i'n gilydd yn y dyddiau anghrediniol hyn. Ac os ydym ni'n gwegi anadwyd, os ydy'n ffydd ni yn siglo, drwy'r ysbryd glan i di gadarnhau a thawelu dyfroedd diffyg ffydd, neu di roed golwg clir i ni o'r arglwydd Iesu Grist a'r gwaredigaeth rhyfeddol sydd i'w gael trwyddo ef. A da ni'n cyflwyno eglwys ebeneser yn ystod y tymor hwn, ac yn gofyn o arglwydd y byddi di yn bendithio yn gweithgaredda yn gyffredinol, yn wasanaethau, yn gwrdd gweddi, yn astudiaeth Beiblaidd, yn cyfarfod y cylch, yr ysgol, clwb sêr, llanllanas ac angor. Ynghyd â'r cyfarfodydd o sul i sul.
Da ni gweddio bod ni wedi rhoi brwdfrydedd newydd i ni tuag at y gwaith o fod yn eglwys. Bod ni'n ysgwyddo cyfrifoldebau, yn bod ni'n gwahodd pobl sydd wedi pellhau yn ôl i'n cymdeithas ni, ac yn cael cyfleoedd bod drysa'n agor i ni gwahodd pobl newydd i fod yn rhan o'n cymuned ni. Ac wrth edrych ar Gymru, da ni sylweddoli na'r hyn sydd ei angen, a dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn, ydy fod ysbryd i yn arwain pobl newydd i ffyr. Yn arwain pobl newydd ifanc i gredu yn yr arglwydd Iesu, yn arwain teuluoedd i sylweddoli y pwysigrwydd o gyflwyno Iesu Grist i'w plant. Adnewydda dadnefol. Bywioga dadnefol. Tyrndyn plith drwy'r ysbryd glân mwyn i ni rannu y newyddion bendigedig am Iesu Grist a'i waith. Fe gyflwynwn y pethau hynny sydd wedi codi cyn i ni ddechrau gweddio. Da ni'n meddwl am y trychinebau sydd yn digwydd yn y byd. Da ni'n gweddio dros Pakistan yn arbennig a'r cannoedd o filoedd o bobl sydd wedi cael ei effeithio gan llifogydd. Mae'n peril oes i ni o arglwydd o weld brodyr a chwiorydd ar y ddaear hon, ar ei cyslwng ac yn newynu ac yn marw yn newydd. Nid i yn helpu ni fel dynoliaeth i ymestyn allan, i helpu ac i leddfu anghenion, ac bydd gwledydd y byd yn ymateb yn syfrdanol i'r hyn sydd yn digwydd yno. Fe gyflwynwn yr argyfynnau eraill sydd yn digwydd mewn llawer gwlad a rhwng cenhedloedd a'i gilydd yn y dyddiau hyn. Ar gychwyn tymor addysg newydd, da ni'n gweddio dros yr ysgolion i gyd ac yn diolch amdanyn nhw. Yn diolch am yr athrawon a'r prif athrawon sydd yn gwneud gwaith mor dda ac mor gyfrifol yn meithrin a dysgu yn plant a'n pobl ifanc. Fe dillio nhw dadnefol iddyn nhw gael nerth a doethineb wrth y gyflwyno y cwricwlwm newydd i'r disgyblion. Y bydd yr hyn sydd yn angenrheidiol yn cael ei ddysgu, ac na bydd unrhyw beth anaddas yn cael ei gyflwyno i'r plant bychain. Da ni'n cyflwyno yn gilydd a'n teuluoedd. Pawb sydd yn sal ac yn derbyn triniaeth, ac yn gofyn y byddi di ymennydd mawr yn ymweld â hwy ac yn ei merthu. Gofynnwn hyn yn enw yn gwaredwr Iesu Grist, a'n dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad yn y nefoedd. Ni wedi maddau hau a droseddol i'n erbyn. Rhaid â dwi'n braf. Amen. O'n i'n dweud ar y dechrau tymor newydd, bod fi'n meddwl am ymgysegru yn hunin i'r arglwydd ac i waith yr arglwydd. Wedi cael cyfle rhai ohono ni ymlacio dros yr haf. A heddiw di'r sul cyntaf mewn tymor newydd. A mae beth da am bod ni'n hannog yn gilydd i gadw'r ffydd, i feithrin yn ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, a cannog yn gilydd i gadw'n ffyddlon i'r arglwydd yn ystod yr wythnosau a'r misoedd nesaf sydd yn dod. Mae'n di bod yn flynyddoedd rhyfedd 2 flynedd a hanner erbyn hyn, hefo'r haint, ac yna'r flwyddyn dwytha ni'n ddigon rhyfedd. A mae rhywun yn teimlo bod ni angen egni newydd yn yn hagwedd ac yn yn gwaith ac yn yn gweledigaeth.
Ac mae'r hen eliffant yma i weld yn Eglwysi Cymru, Cawrfil, sef bod ni angen ennill pobl o'r newydd ac ennill pobl newydd i ffyr. Dydy Eglwysi'n gyffredinol ddim yn cynnal gweithgareddau enillgar a chenhadol. A mae'n hwn yn beth mor bwysig oherwydd y dirywiad sydd wedi bod yn yr Eglwysi yng Nghymru, sy'n gyfan gwbl syfrdanol. Ond mae Duw yn cadw ni i fod yn eglwys ac yn gynulleidfa, a drwy'r ysbryd glân mae o'n merthu ni ac yn harwain i fod yn dystion i Iesu Grist. Ac ar gychwyn yr Hydref, da ni angen... Chi bod, mae tîm ar rygbi, dwi'n bod, rhai o'na chi'n dilyn rygbi, rhai o'na chi'n dilyn pêl-droed. Mae'n sôn am pêl-droed y munud, gan bod cwpan y byd nes ymlaen y tymor yma. Mae tîm yma, yn enwedig yr ynysoedd yn y de, fel Seland Newydd, di dechrau gwneud rhywbeth fel hyn cyn dechrau chwarae, ac yn ystod hanner tymor. Hanner tymor? Hanner amser! Ond yn ymwneud, efo gyd. Mae tîm 7 o ochr Seland Newydd a Fiji. A maen nhw'n cael cwrweddi hefyd ar ôl gen. Maen nhw hefo'i gilydd yn anadlu yn ddwfn ac yn drwm. Ac fel eglwys, ar ddechrau tymor newydd, da ni angen anadlu yn ddwfn ac yn drwm. Gan fod yn ymwybodol fod Duw yn rhoi anadl yr ysbryd i ni. Boed fy nghalon i ti demon. A da ni'n gofod agor yn hunan i'r ffaith fod yr ysbryd yn gweithio, yn bywydau ni, ym mywyd yr eglwys a'r eglwysi. A mae rhaid ni agor yn sgyfaint ysbrydol mewn ffordd, i dderbyn yr ysbryd glân. A nid ym unig i dderbyn, ond i ymateb i beth da ni'n deimlo a be mae'r ysbryd yn ei ddweud wrtha ni. Dechrau tymor newydd. Da ni angen egni newydd. Fel darlleniad, dwi wedi dewis hwn gorchymyn Paul i Timotheus. Fel hyn oedd o'n dweud wrth y gŵr ifanc, oedd wedi cychwyn ar ei waith. Ond rwy ti, Timotheus, yn was i Dduw. Felly dianc di rhag pethau, felly dyle ti wneud orau i fyw yn iawn fel mae Duw am i ti fyw. Yn ffyddlon, yn llawn cariad, yn dal ati drwy bopeth ac yn addfwyn. Mae'r bywyd Cristnogol fel gornes yn y Mabolgampau, a rhaid i ti ymdrechu ennill bywyd tragwyddol ydy'r wobr. Mae Duw wedi dalw di i hyn, ac rwyt wedi gwneud yn glir dy fod i'n credu o flaen llawer y dystion. Dwi'n rhoi siars yma i ti, a hynny o flaen Duw sy'n rhoi bywyd i bob peth. Ac o flaen Iesu y Mesia, a ddwedodd y gwir yn glir pan oedd ar brawf o flaen Pontius Pilat. A dyma'r siars, gwna bopeth rwy ti wedi dy alw i wneud, nes bydd yr arglwydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Bydd hynny'n digwydd pan mae Duw'n dweud, sef y Duw bendigedig yr un sy'n rheoli pob peth, brenin y brenhinoedd ac arglwydd yr arglwyddi. Fe ydy'r unig un sy'n anfarwol yn ei hanfod. Mae'n byw mewn gola llachar na ellir mynd yn agos ato, does neb wedi weld, nac yn mynd i allu ei weld. Pob anrhydedd iddo, boed iddo dernasu am byth. Amen. Siars i Timotheus, siars ar ddechrau weinidogaeth, sydd yn siars hefyd i ni ar gychwyn tymor newydd. Ac fyddai'n dod ati un o'r adnodau yn y munud. Da ni angen annog yn gilydd a enyn brwdfrydedd yn gilydd i waith teyrnas Dduw wrth gyhoeddi yr Efengyl Gristnogol. O'n i sôn am dîma rygbi, ond mae tîma pêl-droed wedi bod yn gwneud hyn. Trio enyn brwdfrydedd cyn dechrau gêm. A be maen nhw wedi bod yn gwneud yn y 2 gêm ddwytha, tîm pêl-droed Cymru ydi cael Dafydd Iwan, yr hen wariar, i ganu ar ddechrau
y gêm. Oedd rhai o'na chi'n bresennol. Ys gynnon ni fideo ti ddim? Mae'n dechrau o'r Da chi'n gwybod y geiriau. Dwi'n abod o. Da chi'n gwybod y gweddill. Trio enyn brwdfryder ynddo. A dyna da ni angen i wneud. Dyna Paul yn wneud hefo Timotheus yn y siarad sydd efo. Beth bynnag sydd yn digwydd, cadw at y ffydd a tystiau'r cariad rhyfeddol yma sydd yn Iesu Grist. Rwan ta, mae yna wahanol ffyrdd i ni wneud hyn, sef ymgysegru. A ymgysegru ydy lle da ni dweud wrth yr arglwydd, dwi'n credu yn Iesu Grist a dwi eisiau ti gymryd y mywyd i. Ti di'r bos, a dwi eisiau dy ddilyn di, a dy garu di, a dy wasanaethu di. A dros y canrifoedd mae Cristnogion wedi defnyddio gwahanol ffyrdd i ymgysegru hefo'i gilydd fel eglwysi. Cheo, pan da ni'n credu yn Iesu Grist ac yn dod i ffydd ar hyd taith bywyd, da ni yn derbyn maddeuant sy'n pechoda, da ni'n derbyn bywyd newydd, da ni'n cael yr addewid o fywyd tragwyddol. Ond mae ymgysegru yn rhywbeth da ni'n gorfod i wneud yn gyson fel Cristnogion, yn enwedig yn yr byd anghrediniol yma. Cos mae gymaint o bethau sy'n tanseilio ffydd, tanseilio brwdfrydedd Cristnogion, egwyddorion a thrawieithau allan y fanna. Da ni'n cael yn boddi ganddyn nhw. Ac felly mae'n bwysig yn bod ni'n gyson yn adnewyddu yn hymlyniad a'n teyrngarwch i Iesu Grist. A dyma di'n dyhead ni ar ddechrau tymor. Os da chi eisiau gwybod beth i ymgysegru, edrychwch yn caneuon ffydd. A mae yna adran yno fo o emyna ymgysegru, ymgysegriad. Ac emyna fel hyn sydd yn yr rhestr, cymer arglwydd feinio i si, i'w chysegru oll i ti. Cymer fy munudau fod fyth yn llifo dy glod. Cymer fair ar das i ddim, fy nghyfoeth, mi ni fynaf atal dim. Cymer fy nghyneddfau, fy noniau, cymer fy nghyneddfau'n llawn, i thwasanaeth tro bob dawn. Emyna fel arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Hana fenaid yn y gwaed a gaed ar galfari. A mae'r emyn yna wedi cael ei ysbrydoli o alwad Eseia. Sgynnon ni'r adnod o Eseia, ti di? Ar ôl... Di'r adnod Eseia, ddim yna o flaen hwn i fod. Dwi wedi anghofio roi ti mae'n rhaid. Yn Eseia 6, da chi'n cael galwad y proffwyd Eseia, mae o'n dweud, yna clywais farglwydd yn dweud, pwy dwi'n mynd i'w anfon, pwy sy'n barod i fynd ar ein rhan ni. A dyma fi'n dweud, Eseia'n dweud wrth Dduw, dyma fi, anfon fi. Yna dywedodd Dduw, dos a dweud wrth y bobl.
A dyma fi'n deud, dyma fi. A dyna di testyn yr emyn yna o ymgysegriad arglwydd. Dyma fi, ardalwad di. Canafennaid yn y gwaed a gaed ar galfari. Yr ymgysegru yma. Un ffordd... mae gynnon ni can ildio gan... Dwi wedi bod yn dilyn y byd a addewidion, ond dim ond ti sydd yn bodloni y gwagle yn fy nghalon. Dwi'n dal ymlaen I ymladd I geisio cael fe wyllus I, ond dim ond pan dwi'n rhoi fy mywyd y bydda fi'n ei ffeindio hi. Deled y deyrnas, neler dy ewyllus, dwi'n ildio fo hyd ti. Dwi'n ildio fo hyd ti. Dwi'n ildio fo hyd ti. Iesu Mi ddest I lawr o'r nefoedd I fod yn faban yn y cryd, I fyw y bywyd perffaith a marw dros bechodau'r byd. Iesu holl bwerus yn rhoi ei hun yn llwyr. Ildio do hyd mi, nes di ildio do hyd mi, nes di ildio do hyd mi, Iesu Mi roddais di dy fywyd, dy gorffen torri ar y groes. Felly Iesu nawr dwi'n ildio, dilynaf di am weddill foes. Dwi'n ildio fo hyd ti. Ildio fo hyd ti. Dwi'n ildio fo hyd ti. Iesu Grist. Dwi'n ildio fo hyd ti. Dwi'n ildio fo hyd ti. Ildio fo hyd ti, Iesu Grist. Hyfryd yn der un testyn ymgysegru arglwydd dyma fi. Ildia foll I ti. Ac wrth I ni roi'r arglwydd, mae o'n yn
bendithio ni ac yn caru ac yn cynnal ni. A dyma da ni angen i wneud ynde, ildio'n bywydau i ddwylo y tad nefol drwy yr arglwydd Iesu Grist. Un ffordd mae Cristnogion wedi ymgysegru hefo'i gilydd ydy drwy gyffesion ffydd. Mae'r Eglwys Presbyteraidd yng Nghymru yn adrodd y gyffes fer. Mae rhai o'na chi'n gwybod y gyffes fer. Ac o'n meddwl, allwn ni ddarllen y gyffes fer hefo'n gilydd. Dwi'n meddwl bod ar y sleid cyn hwn. O'n i wedi rhoi y drefn anghywir. Be mae cyffes yn ei wneud ydy trio mynegu sylfaen y ffydd sydd yn dod o'r Beibl. Felly os da chi'n teimlo'n gyfforddus, darllenwch y gyffes hefo fi. Credwn yn yw dad o'r llathuog, crewdwr a llywodraethwr o beth. Credwn yn Iesu Grist ei unig anedig fab, ein harglwydd a gwaredwr, trwy fywyd ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad, gorchfygodd bechod ac angau gan faddau i mi ein pechodau a'n cymodi ar ddiw. Credwn yn yr ysbryd glân, trwyddo ef y mae Crist yn preswylio yn y cynefiniwr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctau, ymwylidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn y fodiad teyrnas Dduw, ac yn gobaith gwyddfydedig bywyd tragwyddol, trwy'n harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf Dduw ydyw gogoneddu Dduw a'i fwynhau ac yn dra gywir. Mae'n rhywbeth reit hyfryd mewn cyd-darllen rhywbeth fel yna hefo'n gilydd. Oherwydd da ni'n ymgysegru hefo'n gilydd. Un ffydd niw ac yn yr arglwydd Iesu Grist. Ildiad foll i ti. Mae yna ffordd arall mae Cristnogion wedi bod yn ymgysegru. Flynyddoedd yn ôl, dwi'n cofio siarad efo rhywun am ysbyty'r Hydd yn fama. A dyma'r person yn dweud fi, ti wedi gweld y llun o Florence Nightingale ysbyty'r Hydd? Dyma fi'n cymryd double take, da chi fod? Ac ys o'n i'n meddwl na Florence Nightingale oedd hi. Ond oedd y person yma yn argofynedig na Florence Nightingale yna. Ac o'n i'n gwybod lle oedd y llun, oedd o ar waelod shaft lift ba yn ysbyty'r Hydd. Ac o'n i wedi weld o, ac o'n i wedi basio fa. Ac felly, dyma fi'n mynd, cwpl o ddyddiau wedyn yn un swydd i ysbyty'r Hydd. Ac ys mae weithiau mae pobl yn siarad mor bendant ynglyn â bethau. A da chi'n meddwl bod yn anghywir, fel bod nhw'n gwneud chi deimlo yn anghywir. A dyma mynd i'r siafft ar waelod lift B yn ysbyty'r Hydd. A mi o'na lun o nyrs Victorianaidd. Ac o'n i'n iawn, nid Florence Nightingale oedd hi, ond Betsy Cadwaladr. A mae awdurdod y gogledd, sydd mewn dipyn o drafferthion ar hyn o bryd, wedi cael ei enwi ar ôl Betsy Cadwaladr. A mi oedd Elizabeth Cadwaladr yn dipyn o gymeriad sa'n ni'n galw hi yn aderyn brith yn Gymraeg. Oedd hi wedi magu yn y Bala hefo'r Methodistiaid Calfinaidd. Ond mi oedd yna dipyn o rebal yn perthyn i Betsy Cadwaladr. A pan oedd hi'n 14 oed, dyma'n ffoi i Lerpwl i weini mewn tŷ hefo teulu cyfoethog. Dyma'n dod nôl i'r Bala, ond mi oedd yr ysfa yma i wrthryfela ynddi hi o hyd. A pan oedd hi tua, dwi'n cofio faint oedd hi oed ti, dydwch 18, dyma'n penderfynu mynd i Gaer ac wedyn lawr i Lundain. Ac yn Llundain, y bu o hi'n byw, wedi chi oes mewn un ffordd, oedd hi'n mwynhau y theatrau a'r dramau a'r cyngerddau. Ac am gyfnod, mi fu o hi yn forwyn i deulu capten ar long. Oedd yn golygu bod ti wedi teithio ar hyd a lled y byd i wahanol borisladdoedd.
ac yna dod nôl i Lundain. Nath hi ddim cefnu ar y ffydd drwy gydol ei oes, oedd hi'n parhau i addoli, ac oedd hi'n parhau i ddal y Beibl bach oedd Thomas Charles wedi roi iddi pan oedd hi yn blentyn. Rwan ta, mae bedd hi yn mynwant Abney Park yn Stoke Newington yn Llundain. A mae werth i chi fynd i Abney Park oherwydd mae yna Gymru eraill wedi claddu yn y fynwant. Oedd hi'n glawd ar y diwedd, a maen nhw wedi gosod carreg fedd newydd y mynwant Abney Park i Betsy Cadwaladr. A mae yna fainc goffa wedi cael ei gosod hefyd. Ond tad Betsy Cadwaladr oedd dyn o'r enw Dafydd Cadwaladr. A mi oedd o'n ffrind mawr hefo Thomas Charles o'r Bala ac yn gweithio hefo yr ysgolion a mewn astudiaethau Beiblaidd. A dyma rhywun yn rhoi hen Beibl i mi. Sa'r tŷ yna'n gallu bod llawn o hen Beiblaidd yn hyn. Oherwydd di pobl ddim yn gwybod be wneud hefo hen Beibla. A dwi eisiau deithu nhw, cadwch o, darllenwch beth sy'n tu mewn iddo fo. Ond mae gan y Beibla mawr a gweitha'r modd, mae gennau nifer yn y garej erbyn hyn. Beibla o Rhowch o'r Gweinidog. Mae rhywbeth trist iawn yn efo. Beibla teuluol hefo achar pobl ynddyn nhw. Ond y teulu di colli i Cymraeg o give it to the minister, he'll know what to do with it. A dyma rhywun yn rhoi y Beibl yma i mi 15 mlynedd yn ôl. A tu mewn i'r Beibl yma, mi oedd cyfamod Dafydd Cadwaladr tad Betsy. A mae'n deud yn y fan yma, anfonodd Mrs Mary Jones, y Hampden Street, Walton, Lerpwl, yr hyn a ganlyn i olygydd y Brython, a chredwyd nad aniddorol fydd ei gyhoeddi am yr wythnos ar Eryr. A gafodd o i gyhoeddi ymddengys fod Mrs Jones yn wyres i Dafydd Cadwaladr. A bi oedd o, ond cyfamod. Lle oedd Dafydd Cadwaladr yn ymgysegru i Dduw. Ac yn dweud arglwydd, dyma fi, cymer fi. Newch chi ddarllen cyfamod? Mae hwn yn rhywbeth dwi wedi ddarllen yn gyson dros y blynyddoedd, mae'n dod nôl i mi. Cyfamod Dafydd Cadwaladr. My fi, hefo fi, Dafydd Cadwaladr, wyf y dydd hwn yn rhoddi fy hun i fod yn eiddo i'r arglwydd dros byth. Rwyf yn rhoddi fy enaid iddo i'w gadw a'i lywodraethu, fy nghorff yn aberth iddo, fy halon i'w garu, fy nhafod i'w glodfori, fy amser i'w wasanaethu, fy aelodau yn arfau cyfiawnder iddo. Yn ei berson ni gredaf, yn ei waed ni ymolchaf, yn ei ras ni ymnerthaf, yn ei air ni fyfyriaf, ar ei ogoniant mi edrychaf, ar ei fynwes mi bwysaf, ar ei orchmynion mi rodiaf, yn erbyn pechod mi ryfelaf, dan y groes mi weddiaf. Fel yr wyf yn bwriadu byw i Dduw ac ymddiried yn ei ddaioni ef, yn unig am nerth a gras i gadw fy addunedau, a rhag i mi byth alw fy ngeiriau yn ôl. Dyw, tad, mab ac ysbryd angylion yn ef, a chythreiliau differn, anghydwybod fy hun, gaeth fod yn dystion ar fy nghyfamod. Cadw fi, o Dduw, rhag pob math o ryfyd a chyfeiliornad, a cadw fi bob amser yn agos atat, bendith arnaf. Ydych chi hyfryd ynde? Mae'n gwneud fi chwerthu'n bod o wedi dweud ar y diwedd, bendith arnaf. A Dafydd Cadwaladr yn bersonol yn dweud wrth yr arglwydd, cymer fi. A mae angen i ni wneud hynny'n bersonol yn gyson. Bo chi'n ymgysegru ac yn dweud, dwi eisiau ti feddiannu fi.
Dwi eisiau I ti ddod I bob rhan o'n mywyd. Dwi'n wan, dwi'n wael, dwi'n anffyddlon, dwi'n baglu, dwi'n syrthio. Ond tyrd arglwydd, cymer fi yn enw Iesu Grist, bendith arnaf. Ac I mi mae hwnna'n gyfamod trawiadol iawn. Y dyla Cristnogion I ddarllen yn gyson, rhag I anffyddiaeth yn trechu ni. Ond wrth gwrs, nid jyst unigolion ydy Cristnogion, oherwydd mae'r arglwydd yn gosod ni mewn cymdeithas o Gristnogion ac mewn eglwys, a da ni'n ymgysegru gyda'n gilydd I ddilyn ac I wasanaethu yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, da ni yn ymrwymo. Dwi wedi sôn am ymgysegru. Dwi'n cloi rwan. Ymrwymo. Ymrwymo di clymu'n hunan. Rwymo di clymu'n de. Maen nhw'n rwymo llyfr, bookbinding. Da ni'n rwymo yn hunan. Ac mewn eglwys, da ni'n ymrwymo I Dduw ac i'n gilydd. Da ni wedi rwymo i'n gilydd fel aelodau o eglwys drwy Iesu Grist. Chybod, nid pobl ddiarth yda ni i'n gilydd. Nid pobl sydd I anwybyddu i'n gilydd. Ond da ni yn gymuned gyda'n gilydd sydd â chyfrifoldeb, cariad tuag at ein gilydd. Ac wrth I ni wynebu yr Hydref, mae hyn yn bwysig. Mae'r gymuned Gristnogol sydd ganddo ni ac sydd gan bob eglwys yn bwysig, a mae rhaid ni drysori hwnnw, a meithrin hwnnw, a sylweddoli da ni wedi'n clymu i'n gilydd drwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac I gloi, na ni neidio dros hwn tydyr. Dyma gyfamod bach ebeneser wrth I ni ddilwyn yr Oedfa I ben. Gawn ni ddarllen yn cyfamod bach ni hefo'n gilydd, lle da ni'n ymrwymo ym mis Hydref. Da ni chwiorydd, yn frodyr, yn neinia, yn deidia, yn blant, yn wirion, un gilydd. Gawn ni gyd allan. Rydym yn cyffesu mae'r arglwydd yn unig I Duw. Cyfamodwr a gilydd I waddoli a gwasanaethu mewn ysbryd a gwirionedd. Rydym yn addo helpu ein gilydd mewn cariad I gyd gerdded yn ôl ei air, yn olini a nerth yr ysbryd glân, gan fod yn ffyddlon I Iesu Grist. Frodyr a chwiorydd I gilydd, gofynnwn am gymorth Duw. Ar I ben y bôr goron. A nawn ni ganu yr emyn olaf, sydd ar yr un testyn, deglwys I ni, rho nerth I ni yn awr.